bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 31 di mei. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Parlamento di Aruba a aproba e ley di privatisacion di RWZI. E ley aki ta trata e privatisacion di tres rioolwaterverzuiveringsinstallatie, esta Bubali, Parkietenbos y Zeewijk. E incinerator na Parkietenbos cu awor lo bay den man di un otro compania. Ademas, kiebro den Maria Convent ta laga un sabor amargo atras mirando cu tur e tempo y dedicacion cu a tuma pa pone edificio historico operacional bek. Tambe a traspasa e ex edificio di DOA pa Aruba Ports Authority y lo transforma esaki pa oficina di apa y tambe un visitor center di ata. Ademas, ariba e Dia Internacional di Bisa No na Tabaco, fada ta pone extra atencion ariba un di e productonan di tabaco cu ta causando problema den e comunidad mas yong cu enfoke ariba vaping. Y den internacional, Donald Trump ta e prome presidente di Merca cu a wordo condena pa un delito. Hurado a declara Trump culpable di tur e 34 cargonan cu tabata tin contra dje den un huicio cu a marca historia. Nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Djaweps durante reunion publico den Parlamento di Aruba a trata e ley pa privatisa e planta di RWZI. E ley aki ta trata privatisacion di e tres rioolwateringzuivering installaties situa na Bubali, Parkietenbos y Zeewijk y e incinerator na Parkietenbos awor lo bay cay den man di Aruba Wastewater Sustainable Solutions NV. Cu djesun voto pro y shete den contra, Parlamento di Aruba a aproba e ley aki. Pues hopi a papia, hopi a keha, pero poko por a bin ku un solushon. I awe, señor presidente, bo ta mira aki nanan e gobièrnu, e kara di esnan ku realmente a bin ku e solushon. Minister Ursell Arends, Minister Glenbert Croes i tur e profeshonalnan akinan ku a traha riba e solushon ki. Mi ta bai bèk un poko den tempu. Dia ku Minister Ursell Arends a drenta den gobièrnu, el a bisa mi un di e kosnan ku p'e ta hopi importante ta pa bin un solushon di RWZI. El a pone esei komo su meta, el a pone esei komo su mishon, el a komprometé su mes pa buska un solushon. I no tabata fásil, sino lo a bin un solushon promé kaba. El a purba di tur manera i e no a laga nada strob'é di logra esaki. E promé paso tabata pa sondia kon pa bo yega na un solushon. Nos a purba di tur manera pa gobièrnu keda kuné i pa nos hasi invershonnan. Asta purba di inkluí e suma den nos propio presupuesto, pero esei tampoko tabata por. Una bes ku a yega na eksplorá tur opshon i ekskluí tur otro alternativa, a yega na e konklushon ku mester privatisá. Pero esei ta un stap, pasobra ora ainda bo tin ku kontestá e pregunta, kon bo ta privatisá i deman di ken bo ta bai privatisá? Mas bien, ken lo ke bai tuma el e over? Aki nan ta kaminda ku Minister Glenbert Croes a bin aden e ora. Ora hasi un apelashon riba dje pa yuda buska un solushon pa e problema hopi krítiko kinanan, tambe sin pensa dos biaha a kai aden i a purba yuda atraves di kompanianan estatal ku ta resortá bou di su ministerio. I mi tin ku bisa, mi ta subrayá esaki, Sabiendo e riesgo, e liability di locual cu tin riba mesa, e liabilitiesnan cu e planta actual tin, asina mes, hunto cu Utilities a busca un solucion. Y asina hunto nos a lanta un stuurgroep consistiendo di representantenan di nos tres ministerionan, su esun encarga cu e RWZI te cu awor akinan ta DOE cu ta resorta bou di mi ministerio. Ministerio di Minister di Transporte, Integridad, Naturalesa y Asuntonan di Adultonan Mayor, Minister di Labor, Energia y Integracion y mi ministerio. Di mi ministerio tabata DOE tabata naturalmente un papel hopi importante y DWZ naturalmente pa e ley. Di parti di Minister Arends tabata ta sowieso DNM y a apunta Un lider pa e grupo aki, señor José Figaroa, ku nos ta apresiá inmensamente ku a aseptá e reto akinan, i di parti di Minister Glenbert Croes ta Utilities ku a bin pa yuda i wak kon nos por privatisá esaki yega na un solushon pa Aruba, no pa Utilities, no pa DOA. No pa Minister Arends, ni pa mi, ni pa Minister Glenbert, Señor Presidente. E solucion cu awe ta riba mesa ta pa Aruba y ta tur ciudadano di e pais aki ta pidiendo, ta sclamando pa un solucion. No tin un cu ta bisa no trata e ley aki pasobra cu e por keda manera cu ta. Cu excepcion di algun parlamentario awe, pero mi ta birbe un tambe, Señor Presidente. Parlamentario independiente Gerlien Croes tabatin un rueda di prensa djaweps pa vocifera su preocupacion y como tambe su malcontento pa cual ta trata e compania cu ta maneha e planta di RWZI. Na mesun momento a demostra algun documento indicando cu e compania nan aki ta relaciona cu e prome minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes. E nan, manera nan ta bisa, e rabo di porco ta cuminsa krul. Paso, ora cu bay wak, ta di con minister presidente di Aruba tin asina pura, p'e ley aki pasa awe, Three Rivers Real Estate, doño di Secrets Hotel, Real Estate ta encarga pa traha Secrets Hotel, Managing Director, Arulex Trust Services. Kiermen, no solamente minister presidente ta crea awo un compania di utilities, cu tin cu bay presta 148 miyon di dollar, cu su famia, abogado, ta representa utilities y cu tin cu bay gana su comision riba e prestamo di 148 miyon di dollar, pero tambe Hotel Secrets, no mas y no menos cu e mes ta doño di Hotel Secrets. E mes ta managing director di Hotel Secrets. Kiermen pueblo tin cu dun'e 4 miyon pa sluit aan Hotel Secrets riba e sistema di RWZI pa su hotel por habri. Paso esey ta e realidad. Cu cada negociacion ta e ta bay gana e comision. Pero cos no ta caba einan ainda. Paso ora cu m'a sigui haci mi huiswerk, mi ta bisa, pero tin mas cos ta pasando. Di con e ta pusha asina hopi pa e ley pasa. No ta solamente Secrets tin cu habri. Pero ora cu nos bay wak, e tambe ta parti di ocasiona e problema y e peso cu RWZI mester carga, paso ta papia di camber di hotel, pero e no ta bisa cu Arulex Trust Services ta managing director di Iberostar tambe. Kiermen einan tambe e tin un comision pa haya. Kiermen pura shonan, boso tin cu pasa e ley, paso eleccion ta otro aña, anto mi tin cu gana comision riba 148 miyon cu mester bay fia. Mi tin cu gana comision di mi deal cu mi Hotel Secrets tin cu habri, pero tambe mi tin cu gana mi comision paso mi tambe ta managing director di Iberostar Hotel. Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, a tuma nota di e declaracion di parlamentario independiente Gerlien Croes y durante di su disertacion a adresa e parlamentario riba su acusacion cu el a trece na prensa. Pues ta puro mentira, ta falso. Cu solamente por sali di un persona cu por tin talbes envidia, Señor Presidente. Mi tata ta un hende di 82 aña. Un homber respeta den comunidad pa loke el a haci, pa Aruba y pa su carera. Ya tin 2 aña cu pensioen, Señor Presidente, y 2 aña cu no tin ningun laso, ni cu Arulex Trust, ni cu Croes Wever Ruiz. Of mi tende ta pensa, caba di con Croes ta keda den nomber di Croes Wever Ruiz y no tin nada di bisa. Esey ta pasa pa respet, Señor Presidente. Mi duna un ehempel. E Wever, di Croes Wever Ruiz, ta di Señor Rudy Wever, di feliz memoria, cu a fayece ya caba na aña 2007, pero pa respet a keda mantene su nomber como Wever y Croes, ta esnan cu a funda e oficina, Señor Presidente. Y awor mi ta bay tuma tempo pa mi splica y comproba cu prueba, Señor Presidente. Pasobra, el a ripiti e palabra aki pafo di Parlamento y mi ta na caminda pa Ministerio Publico pa keha, pa difamacion y cu un caso di rectificacion contra dje. Anto, Señor Presidente, bo no por gaña di forma ey, lastra hende y kere bo ta get away cu ne. Awor, si bo bisa cu tin so, cu tin proteccion di inmunidad, mi ta comprende. Pero momento cu comete e equivocacion di ripiti afo, para duro den sapato, mi ruman. Paso mi ta bin pa bo. Y ademas, Gerlien Croes, e politico no ta ami. Ami ta politico aki no. Pakico, bo tin cu baha, bo envidia, bo frustracion riba otro hende. Baha riba mi. Pero no lastra otro hende bin aden. Acaso, bo kier pa ami cuminsa lastra, bo mama, bo tata, bo famia, no? No, Señor Presidente, mi no ta asina tampoco. Paso, mi no ta baha na nivel di riool einan. Ademas, mi conoce algo di su famia, no, masha bon hende. Esey conmigo ta asina, pero masha bon hende, Señor Presidente. Ademas, ora bo cuminsa ataca hende personalmente, ta paso bo no tin argumento mas. Ora bo recuri na atake sushi y baho nan ey. Ta pasobra bo no tin argumento. I ami tin argumento de sobra pa debatí kuné, pues mi no tin nodi rekurí na esei tampoko. I mi ta kòrda Michelle Obama su palabranan, When they go low, we go high. E siman pasa Universidad di Aruba a organisa un ceremonia special pa asina mustra na e comunidad di Aruba con e edificio Maria Convent a keda renoba. Un labor inmenso cu a tuma su tempo y dedicacion pa trece e edificio aki bek den su splendor. Pero awe, malhechornan kier kibra e logro aki y trece un momento amargo dor di a toch un propiedad cu no ta di nan. Business Director di Universidad di Aruba, Patrick Arends, ta conta kico seurnan cu ta biba den e cercania di e propiedad a wak awe mainta na Maria Convent. Awe mainta shete ora i mei, un di e seurnan cu ta biba patras di nos edificio nobo a yama mi cu e ta wak cu un di nos kranchinan pafó tabata habrí i ora mi a yega mi a cheke, mi a wak varios kranchi tabata habrí, hopi awa a basha afó i ora nos a kana rond nos a wak cu un un hende a drenta durante mardugá i kana rond i a mishi cu varios material di e seurnan tambe. Pero ya, e un di nos glas en lood ramen, e bentananan a worde kibrá ku un ku un piedra ku a worde tirá dor di e bentana aki. Nos a habri e edifisio siman pasá, dus nos ta bezig ègt pa ya nèt pa ruim in e edifisio, nos ta bezig pa muebelnan, pa hendenan move nan den dje. I nos tabata look forward pa pa usa e building pa studiantenan, programanan nobo. I awor ki ya algo asina a pasa ta hopi fastioso pasobra ta un bentana ku no por worde drecha akinan na Aruba mes. Dus ya ta ta bai gasta nos basta plaka tambe. Nos tabata bezig kaba pa e aanschaf di e camera systeem nobo. E edifisio tin sierto lusnan pafó pero nos ta kier ku nos mester pone un par di lus extra i nos ta bai step up nos security detail tambe. Nos tin un security guard semper ku ta kana rond. Pero ya, ta dor ku nos campus ta un tiki mas grandi awor aki, tin mas oportunidad pa hende pa drenta i hasi algo asina. Nos tin un indikashon ku algo a pasa entre di tres or i kuater or mardugá, dus ya, por ta ta hobennan, pero ya, mi ta spera hobennan ta ta no ta riba kaya na e momento ei, pero ya nan no a bai ku nada, nan a mishi ku materialnan di e seurnan, pero nan no a drenta ni na serka nos ni na e seurnan, dus ya mi ta kere ta vandalismo. Si un hende a wak algo, no solamente na universitat, pasobra mi sa ku e seurnan tin hopi last di hendenan tambe, si bo ta wak algo please indiká esaki na polis ku nos por stop e development akinan, pasobra ya ta fastioso pa tur hende envolví. Y ayera nochi a formalisa e proceso pa por haci traspaso di ex edificio di DOE pa Aruba Ports Authority y ata. Un proyecto cu a dura dos aña y awor por cuminsa cu e remodelacion pa cu e oficinanan di ata, apa como tambe un visitor center. Un visitor center na unda turista por bishita y siña mas di nos turismo. Nos ta contento cu awe nochi oficialmente nos a formalisa e proceso caminda nos ta traspasa e edificio di ex-DOE di Land Aruba pa Aruba Ports Authority. Un proyecto cu a cuminsa algun aña pasa. Inicialmente nos a acerca como Ministerio di Turismo conforme e vision cu nos ta tin pa haci inversionnan den producto Aruba, mehora nos infrastructura, Mehorá nos kalidat di produkto komo pais pa nos keda kompetitivo. Nos ta hopi contento pasobra atrobe un monumento ta wordo restaura na Aruba. Y cada bes cu un monumento keda restaura den su gloria, esaki ta conta su historia. Y p'esey nos ta hopi contento di por mira un edificio di ex DOW, un edificio cu tambe tin su historia, awe keda renoba pa asina e por bay conta e historia bunita ke tin. I mas ku klaro, komo minister enkargá tambe ku e Monumentenbureau, nos ta sumamente kontento ku den edifisio akinan tambe Monumentenbureau lo bai lo bai establesé su ofisinanan nobo. Ta dura at least dos aña, pero nos a logra. E vision, e strategia di apa. Ku tur e desaroyonan ku ta na kaminda esaki ta un momento gewoon oportuno i siguramente pa nos espesialmente ku ta responsabel pa e industria krusero e ta e aisor ta fasioso pa bo ora ku bo ta wak kon e turistanan ta sali di nos waf i topa ku e edifisio aki abandoná. Dus. Awe por fin el a bira di apa y awor ki nos ta bay renoba esaki unda cu lo bira e oficina principal di apa. E first floor, prome piso, ta bay bira e Visitor Inspirational Center di ata y Monumentenbureau tambe lo join nos tambe den e edificio aki y kisas un otro tenant tambe lo join nos cu ta den pipeline y nos ta wak si tin lugar pa ubikele. Awe ta un dia grandi pasobra cu nos ta cuminsa bo por bisa cu e proyecto di remodela e edificio historico aki, un edificio hopi bunita cu hopi balor historico y cu awor aki nan ta bay wordo drecha, trece bek den su gloria monumental cu e tabata tin y wordo usa tambe pa oficinanan di apa y di ata. Kinan ta bin tambe un visitor center di ata caminda cu nos turistanan nan ta yega kinan den centro y nan por bay weita y siña mas di nos turismo. Esey ta algo cu ta un deseo di mi como a pidi Minister Dangui Oduber hopi tempo pasa y mi ta hopi contento cu nan a para tras di e idea akinan tambe. Bon, finalmente un esfuerso cu ata a cuminsa cune algun aña pasa caba. Nos a cuminsa zondia un sitio nobo pa nos oficina. Anto nos a evalua diferente monumento. Y nos a evalua esaki tambe, e ex edificio di DOA. Lamentablemente nos no por a logra concretisa e proyecto di tin esaki como nos oficina, pero semper e pensamento y vision ta ta pa nos contribui na principalmente e edificio aki cu ta asina iconico, pero cu ta asina central pa nos turistanan pero tambe pa nos localnan. Pues nos ta contento di por contribui dor di ta parti di e edificio y dor di ofrece na nos bishitantenan y nos populacion local un Visitor Inspiration Center. Pues nos ta spera di inspira esnan cu ta bin cu barco, cu tin tiki tempo akinan, inspira nan y conta nan mas di Aruba. Pero tambe e ta un inspiracion nos ta spera tambe pa nos pueblo local pa siña mas tambe di nos historia, nos costumbernan, pero pa nan experiencia esaki di un manera hopi diferente y unico, usando tecnologia y treciendo asina un un atraccion nobo bo por bisa pa Aruba tambe cu lo beneficia ambos nos comunidad y nos bishitantenan naturalmente, sin dubida esunnan cu ta bin cu avion tambe. Y televidente, ora nos bolbe fada ta pone enfoke riba tabaco y vaping riba Dia Internacional di Tabaco. Tambe, Web Aruba NV, un compania hulandes a firma pa un planta temporal di 20 megawatt di energia. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata trahe. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro. Seitar conservando, isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Pasado bo tin cu conoce pa bo por para den presente y tin un bista pa futuro. Bo historia bo tin cu conte pronto a traves di Telaruba. Y Y awe den oranan di mainta, web Aruba NV y e compania Hulandes Bredenoord a firma pa un planta temporal di 20 megawatt di energia. Ta trata di un planta mobil cual lo ta sirbi pa por cumpli cu e aumento creciente di demanda pa coriente, pero tambe como backup na momento cu e motornan Recip mester haya nan mantencion obligatorio. CEO di web Aruba NV Alfredo Koolman conhuntamente cu representante di Bredenoord ta elabora mas riba e union temporal aki pa e bienestar di Aruba. To enter a lease agreement with Bredenoord for the supply of temporary power of a total of 18 each 20 feet containers containing 850 kilowatt generators and Cummins engines. The main objective of the project for temporary power is the 20 megawatts power is to meet the increasing energy demand by expanding the immediate firm capacity to be developed to be, to be deployed on average 4 to 6 hours per day for a contract term of 2 years. The plant installation is planned for end of July. Commissioning is planned between August 7 and 12. A request information RFI process has been followed, starting with the RFI publication on March 28, 2024, exactly one week after obtaining analysis of energy demand data, including projections. WEB will sign a contract for temporary power of 20 megawatts to have it available by August in view of the yearly top demand period of September-October, when the absence of wind can be anticipated, while on the other hand, approaching large consumers in pursuing mitigating the energy demand. WEB is on a midterm pursuing batteries at Balashi site, but also expansion of RECIP phase 3 with two additional motors. And on the long term, we as Aruba really have to materialize the renewable expansion urgently. Solar can be developed in about a year, wind in about 2 to 3 years. WEB is going to tackle this transition, but as a nation, we have to tackle the aspiration for 50% renewable only based on the least cost option. So I will just emphasize a few important aspects that I think that needs to be said. First of all, I would like to thank WEB, to the board, of course, to the management team and to the project team for the trust in our family company to provide this temporary power solution. For me, it was quite a new experience, to be honest, realizing this project in this short amount of time. So we are very happy that we found a solid base to work from. And yeah, we can celebrate that today. We can be proud of that. For Bredenoord, there is an additional motivation behind this. And this is not only based on doing a project. We are really contributing to the stabilizing the main grid of Aruba. And that's, of course, a wonderful thing to work for. Den un conferencia di prensa, señor Otmar Oduber a reacciona riba e topico relaciona cu e acuerdo cu a logra yega na dje entre Aruba y Hulanda. Esta e Rijkswet. Segun señor Otmar, e asunto aki ta un berguensa y cu por significa un bes mas cu Aruba lo ta perdiendo un parti di su autonomia. Na conferencia di prensa, su persona a vocifera lo siguiente. Henter e asunto aki ta un berguensa. Orguyoso nos no por ta at all pa loke ta tumando luga aki na nan. Mi ta kere un hende cu ta orguyoso di bisa tene cu si tin un acuerdo a wordo yega. Ami no ta kere cu ningun acuerdo por wordo yega. Mi ta kere a impone ariba Aruba simplemente pa fayo nan di Aruba mes, di gobierno nan di Aruba durante e ultimo 30, 40 aña nan. Y esaki ta loke Den Haag ta busca, pa pone Aruba lomba contra muraya, forsa nos den un ley caminda cu practicamente e realidad ta cu bo ta perdiendo parti di autonomia. Hopi hende bisa si, pero si nos gobierno, nos politiconan mes no por atende, kiermen por ta hasta bon cu Hulanda ta cay aden. Na final di dia, esnan cu tin e pensamento aki no ta realisa e lucha cu Aruba a hiba, pa loke ta trata nos para riba nos propio pia, pa nos tin status aparte, pa nos tin nos propio moneda, nos mes banco central. Bo cuanto pais na mundo ta bringa pa nan tin independencia aki, y anos cu ta tin, lamentablemente, awe, y por duna ki nomber cu ta, hibrido no ta existi, ta un solo Rijkswet awor impone ariba Aruba. Mi ta haya peculiar cu henter parlamento ta keto. Mi tin gana di mira y pueblo di Aruba ta bay mira den e debatenan den parlamento ken ta para na unda, cada parlamentario. Mi no ta kere cu den parlamento nos ta bay wak kico fraccion di mep ta pensa, kico fraccion di avp ta pensa, kico mas of of Accion 21 ta pensa. Mi ta kere pueblo ke wak dje 21 miembro di parlamentonan individual, cada un di nan, kico nan pensamento ta. Nos ta bai akseptá sin mas ku Hulanda ta imponé, Den Haag den e kaso aki ta bai disidí kiko ta pasa ku finansas públiko di Aruba. Manera mi a bisa, bo puntra mi, hopi hende a ntende aki, masha hopi hende ta puntra mi, pero mi ta haye bon òf mi ta haye malu? Bon òf malu, Aruba a busk'é. Aruba, pa motibu di no tuma desishon, nos a permití pa Hulanda i Den Haag abusá di nos manera ta tumando lugá na e momentonan aki. En konekshon ku vários aksidentenan ta sosodé den e último tempu i mayoria di nan ta pa motibu ku e shofèr ta bou influensia di alkohòl òf otro supstansia, vosero suplente di Kuerpo Polisial Aruba Liliana Rasmijn ta elaborá riba e konsekuensianan ku tin momentu ku un shofèr wòrdu pará pa kontrol òf kousa un aksidente. Si e ta bou influensia di alkohòl òf otro supstansia lo wòrdu detení mesora i si e víktima di un aksidente fayesé esaki lo tin un kastigo di mínimo kuatro aña. Manehá bou di influensia tin su konsekuensianan. Konsekuensia ta ku, pa kuminsá, polis ta para bo, nan ta kontrolá bo, nan ta wak ku bo ta bou influensia, nan ta bai kuminsá na pone bo supra riba e alkosensor. Despues dje nan nan ripará ku bo ta riba, bo tin alkohòl riba 220 òf 570 i nan unda ku bo reibeweis ta bai wòrdu kitá, bo ta wòrdu detení, bo ta bin paden i nan unda bo ta haya un mashin grandi i nan nan ta hinka tur bo datosnan. E ta saka ful un strookje, anto esei ta bai kompañá ku bo proses verbal. Kora bon, dependé kiko bo supla, esei ta bai i kuantu tempu bo reibeweis ta wòrdu kitá. Imaginá bo ku abo ta esun ku ta e úniko ku tin reibeweis òf bo trabou ta dependé di e reibeweisnan. Dus bo konsekuensia no ta pa bo trabou so, pero pa bo kas tambe finansieramente. Dus hendenan ki mester kuminsá konsientisá. Leuk ora bo ta wak nan ta wòrdu detení, tur hende ta hari, pero e persona no sa kiko ta e konsekuensia ku ta bai ward'el. Bo ta haya bo ku Ministerio Públiko, dus bo ta bai haya ful un proseso. Ariba dje, si abo ta esun ku a okashoná un aksidente, un persona a pèrdè su bida, kòrda, bo ta haya bo ku e kódigo penal, bo ta haya bo ku strafvordering, bo tin bisa tempo será, dus gevangenisstraf, dus kòrda ku bo ta bai será kuatro aña bai ariba. Dus tur e kone ta konsekuensianan. Dus nos mester kunsa para sinta un rato pensa, e alkohòl bai pasa prèt òf e seguridat, mi bida, mi famia, mi mes. Pasobra imaginá bo bo ta un hende importante den komunidat, bo trabou ta dependé di dje, abo ta e voorbeeld, wak kiko ta bai pasa e ora. Dus ban sinta un rato, pensa i realisá kiko ta e konsekuensianan. Ke mi manda nos ta bisa kaba, wikènt ta bai tin diferente aktividat, dus kuerpo polisial t'ei, kontrolnan t'ei semper, no kere pasobra ta bai tin un aktividat grandi òf algu, e ora polis t'ei, nò. Awoki papiando mane semper mi ta bisa tin un control tumando luga. Dus nos ta binticuatro shete. Zorg pa bo papelnan ta na ordo. Zorg pa bo comporta bo mes. Safety belt importante, celular lag'e un banda. Corda bon, hopi hende ta pensa ke celular ariba nan pia, na banda. No, e ley ta bisa bo, bo no mag di tine ariba bo, ke mi mester pone full kita for di bo curpa. Corda esey. Pone atencion den trafico y please nos ta haci un suplica, core riba e consecuencianan. Si bo ta bebe, no stuur. Pidi un hende. Nos tin mane nos ta bisa, tin diferente forma di transporta bo mes di un lugar pa otro, dus pidi yudansa, bisa nan of dal un call, ey bin busca mi. Pero abo, bou di influencia, bo no ta bay tras di stuurnan. I awe 31 di mei ta Dia Internashonal di Bisa No na Tabako. Awe mundu kompleto ta para kietu i pone èkstra atenshon na e produkto ku industria di tabako ta usando pa yega serka dje gruponan di mucha i hóben. Aki ta referí na e produkto di vape. E produkto aki ta meskos ku sigaria mirando ku e ta kontené nikotina. Rulien Arends di fada den un konferensia di prensa amplia riba importansia di e dia internashonal aki komo tambe video ku e fundashon a lansa den kuadro ku e dia. Mundialmente e lema ta pone hopi énfasis riba nos hóbennan, unda ku nan ta pidi eigenlijk e kompanianan grandi industria di tabako pa no propagandá nan kon pa uso di tabako. Esei ta un di e enfokenan mas grandi e aña aki i nan ta relat'é di biaha tambe na loke ta sigaria elektróniko, den e kaso aki e vape. Mundialmente tin ongeveer 37 miyon di hoben entre edad di 13 cu 15 aña cu ta cuminsa haci uso di tabaco. E forma cu nan ta haci uso di esaki ta e producto atrobe di vape. Tin hopi mas hoben ta usa vape compara cu adulto y na Aruba nos ta wak esey ta e caso tambe. E aña aki mi ta kere vape ta un di e topiconan mas duna na diferente scolnan na Aruba, scolnan secundario, scolnan basico, pa loke cu ta e topico. Nos a scucha un tiki di nos hobennan y nos kier eigenlijk sa di nan kico ta e motibo cu nan ta usa vape. Nan ta keda indica e holor dushi cu tin, e tin un smaak dushi. Pero na mesun momento nos hobennan no tin informacion completo kico precies tin den e producto aki. Kico tur e por haci tambe sea a corto plazo of a largo plazo. Hopi hende no tin informacion duidelijk ainda, pero vape tambe ta contene nicotina. Nicotina ta bin di e producto di tabaco. Esey ta un di e quimiconan eigenlijk dañino ora cu nos ta papiando di vape. Nos sa nicotina ta conoci eigenlijk pa adiccion, pero tambe e ta stroba eigenlijk e canal bo adernan pa e fluho di sanger por pasa debidamente. P'e dia di awe tambe fada a lansa un video unda cu nos ta pone enfasis riba e uso di tabaco, cuanto hende ta muri eigenlijk pa aña mundialmente den e caso aki, kico ta e enfermedadnan cu uso di tabaco por causa, naturalmente enfermedad di pulmon ta bin dilanti, cancer, enfermedad di curason, esaki ta djis pa menciona algun, y naturalmente poniendo enfasis tambe riba loke ta vape. Di parti di fada, Nos ta bai na skolnan diariamente pa sea sigaria òf di e kaso aki vape. Nos tin tambe aki un robot ku nos ta hiba komo demostrashon pa nos por mustra na e muchanan kiko presis ta pasa ku pulmon eigenlijk di un persona. Pa awe nos kier para ketu un rato riba e importansia di dia aki. Pa tur esnan ku ke wak e video e lo ta riba nos plataforma sosial unda ku diferente otro organisashonnan tambe lo bai kompartí esaki. Unda ku ban para ketu un rato riba uso di tabako, ban papia un tiki mas ku nos hobennan pa loke ta e parti di vaping. E televidente mas aki rato Telarubi Magic FM ta den preparashon pa transmishon di Copa America 2024. Komo tambe proyekto Duna un Man na Savaneta lo yuda misa di Savaneta i otro instansianan. Keda ku nos, nos ta bek mesora. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Danki pa keda ku nos televidente. Den nos segmento di Copa America, Telaruba y Magic FM kier a informa bo tur loke ta preparando pa e transmision di tur e partidonan di Copa America ku lo kuminsá 20 di yüni. Mi persona a join Cadochi Kock huntu ku Erin Cruz na Magic FM pa papia mas di e magno evento aki. Copa America, bosnan ta trahando duro riba e tur e preparacionnan, pa Sí, bisa. pa agrega Aldrich mes ta esun encarga pa tur dia den Telenoticia. Nos ta bezig cu un countdown. Nos ta bezig cu un conteo. 20 dia. Na caminda pa Copa America, anto pa esey Aldrich ta bezig tur dia haciendo fun facts, Nice. cosnan cu ta relata completamente na Copa America. Por ehempel, pakico Surinam cu Guyana, cu ta den e continente Sur-Americano, pakico nan no ta hunga Copa America? Esey bo ta haya un splicacion completo durante e siman, e tabata den Telenoticia. Dus ta cosnan Hende muher tambe, e refrinan, dus bai tin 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 hopi tin hopi informacion durante na caminda pa, dus esey ta parti dje pre-production, pero den otro banda tambe nos tin full e crew, nos ta preparando, nos tin nos tin ainda pa sinta hunto cu tur e narador y comentaristanan tambe, pero tur esakinan ta menciona caba ken ta bai ta parti di nos ekipo y e studio pa otro siman djaluna nos lo ta haciendo dry run aya mes den Tel Aruba dus nos lo ta preparando completo pa esaki inicia. Bosnan ta bai ta sede ta bai ta den studio di Tele Aruba pa Copa America bo ta bai tin parti di e team Cadochi ta bai tey bo tin Devin bo tin Arien tambe. Cu ta bay ta riba e pantayanan y tremendo. Nos ta bay tin di parti Telaruba, nos ta bay tin Carmichael Bikker, nos ta bay tin tambe Gilmar Cruz cu tambe ta forma parti di loke ta trata AVB na e momentonan aki. E refri FIFA di Aruba esta Ricky De Leza tambe ta bay ta hunto cu nos pa duna e analisis na momento cu ta trata di hugada polemico, keseynan. Dus nos tin Ricky De Leza tambe hunto cu nos den loke ta trata e parti aki di comentarista. Y conhuntamente cu Magic nos ta bay tin un crew Hopi leuk. completo. Mi ta kere ta bira hopi leuk. Rainbow Becker tambe. Rainbow Becker, no lo bidé. Sí, Mira. Becker Oh, tambe, Becker otro tambe, Becker, otro dos Becker. Becker. Increibel e ambiente cu ta keda prepara. Y na Alemania de caso ki e Eurocup y Copa America ta na Estados Unidos, no? Sí, den caminda, caminda pa Sí, wak, World Cup. Si, si, e, e aña aki ta caminda dor ke tuma lugar na Merca. E premio a bira asina grandi, hopi grandi, 72 miyon dòler pa parti. 72 miyon. Awor, tur e teamnan ku ta den e. Nan ta haya kaba. Nan ta haya 2 miyon pa kumsa. Asina ta sigui bai. Anto, e ora bo sali di tres lugá, bo ta haya 4 miyon. I esaki ta kiko? Copa America, Carlos? Copa America, 5 miyon pa di tres lugá, 7 miyon pa di dos lugá i 16 miyon pa promé lugá. Promé bia ku un ekipo kampion ta haya asina hopi placa di Bon. Pasobra e ultimo campeon cu ta Argentina el a haya solamente 6.5 miyon. Ke Bo ta be. mira cu na Merca e mercadeo cu nan ta haci pa futbol ta trece asina hopi placa den Esey ta e cu nan palabra, mercadeo, no? nan ta nan Entretenimiento, sa no? nan sa con pa trece hende stadion y tur e promocionnan tur e partinan pasobra nan tambe tin derecho pa hopi cos pa bende shirt pa bende esey pa bende esey y nan sa con ta nan tin cu saca sete y loke ta cada pais Lo bai ku tantu hungadó, pero e delegado por ta 50, 50 persona. Total ku e hungadónan. I tur esei ta wòrdu kubrí pa Merka. Ke men di e timnan nadie wòrdu transporte tur tur kos ta nan. Ke men Andrew, hopi kontento mes ku sa e kolaborashon aki di Tele Aruba, Magic e ta un realidat durante spesialmente Copa America. I mi sa ku boso ta duna informashon tambe di EK na kaminda pa e pasobra e ta e ta desemboká den 2026 ku ta otro Kopa Mundial no ku ta tumando lugá tambe. E ganador di Kopa Amerika promé ku 2026 e ganador di Kopa Amerika lo enfrentá e ganador di Eurocup na 2025. Wow. Dus esei tambe otro aña nos lo tin e kampion. Amistoso? No, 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 no wega, ta placa tin den wega. Placa. Oh. Y un trofeo. Sí, E trofeo. placa Trofeo, pero co, E dos continentenan Ta bai topa cu otro ta den stima futbol mas hopi ta bai bataya otro. Pasobra e continente suramericano tin e pasion pa futbol, pero e europeonan ke men ta nan a inventa futbol. Imagina bo. Dus e nan tin un bataya cu semper nunca lo termina. Cadochi lo bisa bo ta pele. E inglesnan ta bisa cu ta nan a crea futbol. No, no, nan a crea futbol. Nan ta bisa cu nan a crea futbol, berdad. Pero esun cu a desaroya e futbol ta Sur America. Sí, sí, nan ta Sur America, cuminsa cu Uruguay, despues a sigui Brasil. Ay, por lo menos, Asina diecinueve bay. trinta. Sí, sí, asina el a sigui bay, y Argentina bin crece despues. Despues. Paso, Argentina tin mas Copa America gana, sí. Mas cu Brasil. Pero Brasil tin mas mundial gana. Televidente, mañan anochi prome di juni den Club Caiquetio lo ta tumando lugar un festival di ranchera pa tur e fanaticonan di e tipo di musica aki. E festival aki ta den cuadro di e celebracion di un persona no desconoci aki na Aruba, esta Cecelito Lopez, cu ta celebrando su 38 aña den e mundo di radio. Un total di 30 participante lo deleita e publico cu un canto di ranchera. Y nos, di Telenoticia, a entrevista Cecelito na e anochi di training general pa comparti e detayenan di e anochi aki cu e pueblo di Aruba. Wel, prome cu mi cuminsa, mi kere un bon nochi na e televidentenan di Telearuba y naturalmente nos noticia di tur anochi. 38 aña den radio, e no ta facil. Ora cu mi a cuminsa 38 aña pasa na aña diesnuebe ochenta i seis, mi a cuminsa cu programa di ranchera. Anto ta besey mi ta gusta loke ta musica ranchera. Mi a traha cinco aña tocando ranchera tur dia di djaluna pa djabierna. Y p'esey mi a delita y pa celebra mi 38 mi di laga mi pone e festival di ranchera pa tur esnan cu ta bin wak aki na Club Caiquetio mañan anochi. Mariachi Reyes de Aruba di Hernan Angela lo ta acompañando tur e participantenan. Y a la vez tambe nos tin 30 participante cu ta compitiendo y nos tin bo mes un persona cu ta Anchi Dirks lo ta participando ke men di ya boso sa boso bin wak Anchi boso ta bay ta on e anochi aki. Nan por haya karchi sigur na porta pasobra awor aki ya caba e outletnan nos a pasa hal nan op y esnan cu mester di karchi No, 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 no spanta pasobra nos tin na porta pa bosonan y alaves nos kier a bisa cu e entrada general ta 35 florin, anto by the way nos tin dos mucha cu un karchi. Mañan anochi kico boso por spera? Wow, sorpresa, hopi sorpresa nos ta bay tin y seguramente bosonan lo bay compaña mi y nos lo bisa cu tur e cantantenan aki lo ta riba tapijt cora ta subi e escenario. Mi kier agradeci boso inmensamente na Telearuba Canal 13 y 23, sigur pa loke ta nos noticia di tur anochi y alavez tambe mi ta invita e pueblo di Aruba cu ora mañan anochi bin celebra hunto cu mi aki 38 aña den aire y pa asina nos celebra y nos bisa andale, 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 krrrrha! Te mañan anochi. Den un konferensia di prensa di Fundashon Savaneta Promé Kapital, Norman Thijssen a elaborá riba e siguiente proyektonan ku e fundashon lo ofresé. E biaha aki e fundashon lo organisá un rekaudashon di fondo pa asina por brinda e komunidat di Savaneta un greenhouse i tambe yuda e misa di Savaneta. Presidente di Fundashon Savaneta Promé Kapital, Norman Thijssen konhuntamente ku Pastor Andres ta elaborá mas riba e proyektonan aki. E ta enserá kuatro dia di akshon. Ami ta un operashon duna un man na Sabaneta. Dor ku nos ke rekoudá fondo, unda ku nos ke yuda e misa di Sabaneta en partikular ariba un idea ku pastor tin ku ta un kapèl. Mi ta bin pasa aki un rato pa e pastor por splika riba esei. E ta un idea ku tin algun tempu kaba, anto nos ke duna e refuerso, sigur e parti finansiero ku nos por yuda kolektá di komunidat pa hasi esaki posibel. Den mes Rosea nos ta pensa riba dos aspekto ku ta importante pa nos fundashon ku nos ke traha duro riba dje, ku ta agrikultura. Anto nos tin un idea di tantu Kolegio Sagrado Kurason ku bo sta wak na aki bandanan, anto bani pabou tin Funari. Nos ke yuda nan yega na un greenhouse ku ta bai ta pa inkulká e plantashon, idea di agrikultura pa Kuminsá den chikitonan i despues el sigui mas grandi i den kaso di Funari e ta hopi interesante, nos a bin haña sa ku Funari mes tabata tin un idea di krea un greenhouse pa su miembronan ku manera boso sa ta miembronan invalide si mi mag bisa asina, nan ta den nan wheelchair, ke men imaginá un greenhouse. Ku e ku bo wheelchair bo ta pasa den e bakinan, muha mata, planta mata. Mi ta kere asina bo ta eleva kalidat di bida di un ser humano i mi ta kere un meta ku nos komo fundashon sigur ke kontribuí na dje. Lo principal pa nos parokia Savaneta ta e un capilla, Capilla di Santisimo Sacramento. Por cierto djadomingo aki ta djadomingo di Corpus Christi, ke men djadomingo di Curpa y Sanger di Jesus. Esnan cu ta E comprende y kere den presencia di Jesus den Santisimo Sacramento, nos sa cu no tin mas, nada mas importante cu precisamente Eucaristia. E aki na Aruba ya nos tin e Capilla di Santisimo na Dakota, e nos tin e San Nicolas, Brasil, Santa Cruz. Fo'i basta tempo nos tabata ke pa pone tambe na Aki na Savaneta nos tin di experiencia cu caminda tin Santisimo Sacramento y hende cu ta bini di forma regular pa reza y banda parokianan ta bay hopi mas miho. E Capilla di Santisimo Sacramento a duna oportunidad pa un oracion mas priva, den trankilidad, den silencio. E capilla cu nos ta bay crea o ya nos a cuminsa incluso cune ta den misa bou di cor cu capacidad mas o menos pa 20 persona, naturalmente cu airco, nos mester pone monitoring y tur cos etc. Ke men nos ta den e proceso aki y asina nos ta duna oportunidad pa pueblo cualkier momento fo'i mainta te anochi diariamente tin adoracion, tin exposicion di Santisimo Sacramento caminda pueblo nos por bisa den den fresco, den silencio por tin un contacto personal cu cu Señor. I aki un ratu den deporte, Shanaya Howell ta logra un puesto pa kompetí den deporte di BMX den e Weganan Olímpiko na Fransia. I den internashonal, despues di e sentensia, kiko ta spera Donald Trump pa elekshon pa presidente di Merka pa novèmber venidero? Tur esakinan i mas na kaminda. Ministerio di Enseñansa y Deporte hunto cu Ibisa ta invita pueblo di Aruba pa e gran apertura di weganan escolar 2024. Djasabra, prome di juni, na Complejo Deportivo Nadi Cruz y Crismo Angela, 42 scol participando Mas di mil alumno lo midi forsa den futbòl, vòlibòl, beach tennis, badminton, kids athletics, Wii Mente i Wii Baile. Dos siman di kompetensia unda e skolnan lo batayá kontra otro pa konkistá e título máksimo. E seremonia di apertura ta kuminsá pa seis or di atardi ku desfile di e skolnan, show di baile, entrada di antorcha olímpiko huntu ku e maskota Wii Wii. Pueblo di Aruba ta keda cordialmente invita pa bin apoya y brinda sosten na nos muchanan. Nos ta topa na We Aruba! Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y djaweps ultimo Comite Olimpico Arubano a ricibi e grato noticia cu e atleta di BMX Shanaya Howell ta ricibi un lugar den e siguiente Weganan Olimpico Paris 2024. Pa e ocasion aki nos a hiba un entrevista hunto cu atleta Howell pa splica locual tabata su sentimento na momento di haya e noticia mas grandi cu cualkier atleta ta soña pa ricibi. Wow, e ta ta un un sentimento mi no sa con pa ni splica. Ora mi a haya yamada di Nicole, mi tabata gewoon super sorprendi, mi a cay shock, mi ni tata sa ki mi tata hasi, ki mi tata papia cu Nicole, pero e tabata un feeling hopi hopi leuk pa por a expresa, si. Awor aki mi ta sigui train duro, mane semper, mi tin un preparacion pa bay na Colombia, cual esey ta pending. Anto ya, despues pa nos bai Olimpiada, anto pa hasi e máksimo esfuerso, anto pa wak si mi por logra bin ku un medaya kas. E ta un deseo semper di mi di chikito, anto bra manera por wak ku e ta riba mi man butá. So, awor aki e ta un algu ku a wòrdu kumplí, anto awor aki pa ora mi yega enanan mi hasi mi máksimo esfuerso, anto manera mi a bisa pa drese un medaya kas i pa mi mama, mi mayornan, mi coach, Tur hende a keda sumamente contento dus e ta algo hopi great. E setback tabata e tempo ei ora nan a bin bisa mi cu mi no a logra, mi a sinti hopi sumamente malo bisa bera. Anto bra loke e sintimento ei tabata no tabata nada leuk dus sei semper mi kier bisa tur e atletanan pa focus, sigui train duro y nunca no give up pasobra bo tempo lo yega. Anto bra mane ami cu a pasa den bidi bidi un cu Eigenlijk mi a clasifica, m'a logra cu mi mesun puntonan, mi ta di dos para di full rank rond mundo di hende muhe, anto ya pa dado cosnan cu a pasa mane nan a cambia e sistema di e puntuahe, cual no ta ta mi fout, pero pa demostra cu bo no nunca mester give up, anto bra semper pusha padilanti, anto bo soño lo bira e realidad. Na prome lugar mi kier a gradici nos Dios Tata Todopoderoso, mi coach Perez Traba, Estaba mi mayornan, sigur sin lubida COA, mi federacion AWB, tur mi fanatico, mi friendsnan, tur mi sponsornan, pasobra nan ta asina hopi pa menciona pa mi no bay laga niun afo. Sigur tambe tur mi famianan, pa mi no mester menciona tur, pasobra nan ta asina hopi. Anto ya, tur mi otro friends fanaticonan, si. Thank you y Masha all danki. the best na Paris, eh. Masha danki. Durante un anochi informativo na Stichting Sport Subsidie Aruba, Comité Olimpico Arubano a brinda informacion pa esnan interesa pa bira hefe di mision pa weganan den e Cinclo Olimpico nobo na caminda. Jonathan Wever di COA y alaves hefe di mision den e ultimo Wega Panamericano Santiago 2023 a resumi con e anochi informativo a bay y te ki dia esnan interesa por solicita pa bira e proximo hefe di mision. Nos ta tin un seshon informativo pa e solisitut pa hefe di mishon, chef di mishon, ku ta e persona enkargá ku e delegashon di e weganan di Komité Olímpiko Arubano unda nos ta partisipá. Nos ta hopi kontento ku e akohida. Awe nos ta tin alrededor di 20 persona den e sala interesá pa ta un chef di mishon pa e siguiente siklo olímpiko, kual ta kuminsá e ora 2025 i ta kulminá ku Weganan Olímpiko di Los Angeles 2028. I durante e anochi aki nos ta duna tur informashon di kiko ta pa ta un hefe di mishon, tur e tareanan rònt di esaki i kiko ta e kapasidatnan ku bo mester por tin pa por pa bo por hasi e trabou aki. Hopi di e personanan ku tabata den e reunion aki no a spera ku tin tantu tarea rònt di e trabou di un hefe di mishon, pasobra e no ta simplemente bo ta bai ku atleta i atleta ta kompetí. E trabounan aki ta kuminsá un aña òf mas adelantá, vooral si ta un dje weganan grandi ku ta e weganan Sentroamerikano i Karibe, nan weganan Panamerikano òf weganan Olímpiko. Kinanan bo ta haña bo mes ta hasi hopi voorwerk, hopi preparashon promé ku e weganan ku ta trata e parti di inskribí atletanan, hasi e parti di logístika, komunikashon entre e federashonnan, e Komité Olímpiko, e komité organisador i fonan. Pa zorg tur kos kana korektamente i ta un kos ku ta tuma tòg bastante tempu di bo persona pa bo por logra yega na e resultado di tin tur kos kla promé ku bo bai e weganan. Obviamente tambe bo komo shef shef di mishon bo ta bai e weganan, anto esaki tambe no ta un kos ku bo ta bai simplemente i wak kompetensia, no, bo ta enkargá kompletamente ku e delegashon. Anto a splika nan hopi duidelik esaki ke men ku ta dianan hopi largu. Ta dianan ku tur kos por pasa i bo mester ta kla p'e. Dus, obviamente e ta un eksperensia úniko ku bo ta disfrutá di dje, bo ta siña hopi, bo ta siña balorá kiko ta deporte olímpiko, pero sigur ku sí e ta un tarea hopi grandi, hopi responsabilidat bo mester di dje. I mas ku todo bo mester ta un persona hopi proaktivo i hopi bon den komunikashon pa bo por hasi trabou aki korektamente. E ciclo ta inicia oficialmente cu e prome weganan pa nos anto den region Panamericano den februari 2025. E ciclo ta cuater aña claramente, anto e ultimo wega e ora ta e weganan Olimpico di Los Angeles 2028. E ciclo actual por ehempel ta tin nuebe wega, e ciclo nobo lo tin dies wega total. Den e dies weganan aki bo tin Odesur y Odesur Juvenil, bo tin Caribbean Games, bo tin Beach Games, bo tin Youth Olympics, bo tin Odesur di adulto, Centroamericano, Panamericano y claramente e weganan Olimpico cu ta esun mas grandi y esun ultimo. E sesion informativo di awe tabata simplemente un anochi pa por duna mas informacion, pero e proceso di por aplica ainda ta habri. E fecha, e deadline pa inscribi ta bira dies di juni, dus no djaluna awo, sino e djaluna despues, unda cu bo lo por aplica via mail cerca nos na info at olympicaruba dot com of via mi mes riba WhatsApp. E una bes entregá e CV-nan ku nos ta haña, e solisitutnan, despues di dia dies nos ta bai evaluá tur hende ku nos haña i klaramente nos lo hasi un selekshon a base di sierto kriterionan ku Komité Olímpiko lo pone i asina nos lo invitá e personanan aki pa algun entrevista individual pa wak di bèrdat kiko nan lo ta deseá di hasi pasobra kada uno por ta tin un deseo di bai un diferente wega i ki kapasidat nan tin pa por kumpli ku e tarea di un shèf di mishon. Y den nos segmento internacional durante corte, hues a yama acusado cu a perde su rijbewijs pa duna sentencia, pero ora di contesta e yamada di Zoom, acusado tabata coriendo auto. Y na corte na Manhattan a declara ex-presidente Trump culpabel den tur 34 caso. Donald Trump a comenta cu e veredicto real lo ta di 5 november. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Take a look at this and try not to shake your head. A Michigan judge couldn't hide his shock when a man accused of driving on a suspended license showed up in virtual court while driving on said suspended license. Are you driving? The man was scheduled to appear and popped up on the court's live Zoom call from behind the wheel of a moving car. The judge appeared stunned while the defendant seemed somewhat oblivious as to why this might be an issue. So maybe I don't understand something. This is a driving while license suspended? That is correct, Your Honor. Um, and he was just driving. And he didn't have a license. Oh. Just as the defendant seemed to realize the error of his ways, it was too late. I don't even know why he would do that. So, defendant's bond is revoked in this matter. Defendant is to turn himself into the Washtenaw County Jail by 6 p.m. today. The lesson here is simple. If you're accused of doing a thing you aren't supposed to be doing, don't show up for court doing the thing you aren't supposed to be doing. El expresidente Donald Trump fue declarado culpable de falsificar documentos comerciales para ocultar un pago a la actriz de contenido para adultos Stormy Daniels. De esta manera, Trump se convirtió en el primer presidente de Estados Unidos condenado por un delito. Concretamente, el exmandatario fue declarado culpable de los 34 cargos que enfrentaba. Por esos delitos, los condenados suelen recibir sentencias cortas, multas o libertad condicional. Por lo que en caso de ir a la cárcel, Trump enfrentaría una sentencia máxima de cuatro años. La fecha clave será el próximo 11 de julio, día en el que el juez Juan Merchán fijó la sentencia, justo tres días antes del inicio de la Convención Republicana, donde se espera que se nomine formalmente a Trump como candidato presidencial del Partido Republicano. El expresidente condenó la decisión, la calificó como una vergüenza y afirmó que seguirá luchando. Por su parte, la campaña de reelección de Biden dijo que esta condena demuestra que nadie está por encima de la ley. De esta manera concluyó un juicio de cinco semanas que incluyó testimonios como el de la estrella de cine para adultos, Stormy Daniels, quien dijo que tuvo un encuentro sexual con Trump en el año 2006, algo que el expresidente siempre ha negado. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz nochi, un feliz fin di siman. Te un otro biaha.